Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ bon lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November pa 16 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka nehˉ 3 te leh 7 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˬ 100 hkeh cawˬ leh teˇ hkeh mehˉ k'ai ve k'o, 99 hkeh htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo teh taˉ leh, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ htaꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ ca nyi ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Yawˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ htaˇ, ha lehˬ ha k'a laꞈ hpeh k'aˉ hk'oˆ chiˇ taˆ ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ leh awˬ pawˆ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, Ngaˬ geh g'a ga ha lehˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve mehˉ k'ai ve yawˬ htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ peuˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw 99 g'aˇ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ cawˬ ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ leuˉ leh cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh awˉ k'aꞈ nuˇ hawˉ jaw ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la k'o, hkawˇ awˬ hk'aw lo hpehˇ-a leh awˉ k'aꞈ nuˇ htaꞈ g'aꞈ hpehˇ hawˉ ve yoˬ. Mehˆ muiˉ naˆ la k'o, awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ leh hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ keu ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ ca k'ai leh mehˉ ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hkeh hkeh ngaˬ hui ca mawˬ k'o, oˇ ve htaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve yoˬ. G'aꞈ hpfuhˆ leh mawˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ k'ehꞈ hpfuhˆ k'o tcuhˉ k'ehꞈ bawˆ hpehˇ ve, g'aꞈ mi-a laˇ k'o, awˬ paˇ lo chehˇ leh aˉ taˍ te leh hawehˬ dawˆ leh awˬ hk'aw leh hkawˇ hk'aw lo g'aꞈ dawˆ keu ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh maˇ heuˬ maˇ hkeuꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ-a k'o g'aꞈ k'ai, g'aꞈ k'o g'aꞈ k'oꞈ-e leh, a shu yawˇ ve hkawˇ hk'aw lo loꞈ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ hkeh chaw awˬ moˍ geh maˇ chehˇ leh ca hpaw toˆ ve pa taw, yawˇ htaꞈ g'a ca hpfuhˆ ve, awˬ yanˇ shu ve mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ ve, awˬ meuꞈ ve beuꞈ ve pa taw beuꞈ ve hk'a peu-eˬ awˉ k'aꞈ nuˇ awˬ hk'oˆ lo teh leh jawꞈ hpehˇ ve, tcuhˉ k'ehꞈ bawˆ hpehˇ ve te leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ dawˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hpehꞈ jaw ve yoˬ. Te jaw ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ htaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ dawˇ peu-a nyi le. Yawˇ kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 100 hkeh cawˬ ve ceˇ, 99 hkeh mawˬ hkawˇ hk'aw g'aꞈ keu g'a tuˬ ve hk'a sha sha, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkeh maˇ mawˬ. Ca taw 99 hkeh htaꞈ teh taˉ leh teˇ hkeh ve ca k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve, g'aꞈ hpfuhˆ ve hk'e le mawˬ ve, mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh nuˇ hawˉ paˍ awˉ k'aꞈ hawˉ paˍ hk'e le hk'a jehˇ zuhꞈ g'aꞈ jawꞈ ve maˇ te, chiˇ taˆ leh laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ ve k'oˆ ve le. Chiˇ taˆ leh laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ leh k'awꞈ la leh hkawˇ awˬ hk'aw lo keu leh awˬ paˇ awˬ keu ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh mehˉ ve yawˬ ehˉ chi k'awꞈ mawˬ leh ha lehˬ ve pawehˇ te ve. Chi pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw 99 g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ha lehˬ ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ leuˉ leh ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˬ hawˉ nuˇ, awˉ k'aꞈ nuˇ hawˉ haˉ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui beuꞈ leh, awˉ k'aꞈ nuˇ htaꞈ dawˆ hpehˇ haˉ ve, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hui ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hkawˇ maˇ na leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ jawꞈ hpehˇ haˉ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ, g'uiˬ g'aꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ, mehˉ k'ai ve nuˇ teˇ hkeh htaꞈ awˬ mawˬ leh jawꞈ laˇ ve hk'e le te jawꞈ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkawˇ maˇ na leh ngaˬ hui jawꞈ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh k'oˆ ve jawꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ tuˬ ve heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi nyi ma daꞈ jaˇ. G'uiˬsha kaꞈ nyi ma daꞈ jaˇ shiˍ puiˉ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ k'awꞈ leuˉ leh haꞈ leh behˇ chiˇ taˆ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi, haꞈ lo diˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Awˉ k'aꞈ nuˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hkeh hkeh ca mehˉ laˇ k'o, venˇbaˆ taˍ leh jawꞈ hpehˇ ve taˇ te, g'uiˬ yawˬ jaˇ, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpaˍ maˍ haꞈ shehˆ haꞈ ve pa taw beuꞈ jaˇ leh jawꞈ hpehˇ ve taˇ te, ngaˬ hui chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui taˇ te, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, jawꞈ hpehˇ ve maˇ te. Chiˇ taˆ leh laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ k'awꞈ la ve yawˬ hawˉ paˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui nyi ma oˇ hk'e taˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ-a htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve, mehˉ htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 8 5 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, chi pa taw mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ jawꞈ. Chi pa taw mehˉ ve nuˇ awˉ hk'aꞈ taˇ jawꞈ. Mehˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ taˇ jawꞈ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ pa awˬ chaw maˇ jawꞈ. Mehˉ ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ pa awˬ e ha lehˬ ha k'a hk'a lehˬ haꞈ yuˬ piˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ pa hpehꞈ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5 48 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, chaw haiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, chaw daꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi hk'a shuˍ shuˍ tawˆ la piˇ ve k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ hk'a shuˍ shuˍ laˬ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ le. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ yawˬ ehˉ htaꞈ laꞈ k'aˉ hk'o chi taˆ ve hk'e le, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ pa lehˬ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la htaˇ maˇ shawˍ baˬ maˇ chiˇ baˬ leh ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ cawˇ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ sheh ve g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw 99 g'aˇ aꞈ kehˉ naˉ ne le. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw 99 g'aˇ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a ha lehˬ tuˬ ve aꞈ kehˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ chehˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi a shu chehˇ ve law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve chehˇ kuiˬ, chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve law k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. K'o k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh chehˇ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a k'awꞈ mawˬ ve le. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw 99 g'aˇ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ ha lehˬ ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo leuˉ leh ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ a k'o kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve hk'e le oˇ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ, venˇbaˆ yaˇ kaꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve venˇbaˆ yaˇ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo chehˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, na ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ve Maꞈhtehˍ ve yehˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 19 10 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˉ k'o G'uiˬsha chaw venˇbaˆ hpehꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hteˇ ve cawˇ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, venˇbaˆ yaˇ kaꞈ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e le ve venˇbaˆ yaˇ le k'o, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve tawˇ pa haˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ le. Awˬ pa geh k'awꞈ la htaˇ, awˬ pa maˇ jawꞈ hpehˇ, maˇ shawˍ baˬ le. Ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ ve, veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve, chu jaˇ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ dawˆ leh awˬ hk'aw leh nuˇ ehˉ dawˆ leh awˬ hk'aw leh pawehˇ te piˇ ve, ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ leh pawehˇ te piˇ ve k'o, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw ha lehˬ jaˇ. K'o venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, yawˇ ve chehˇ kuiˬ hk'awꞈ le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve nawˬ te yaꞈ ve aꞈ, a yeˇ uiˍ ve a dawˬ ma le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. K'o awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ-ehˍ ngaˬ-ehˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a chehˇ tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw g'a chehˇ tuˬ ve chaw laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a chehˇ ve chaw laˇ. Chi ve nyiˇ maˬ maˇ heˆ heˆ-ehˍ ve chaw laˇ naˉ ngaˬ hui le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, venˇbaˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ chaw kaꞈ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ maˇ cawˬ, awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve chaw, ngaˬ hui nawˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ chehˇ tcuh laˇ tuˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ dawˇ hpfuhˆ, nawˬ dawˇ hpfuhˆ a k'o, nawˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la piˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ htaꞈ teh laˇ tuˬ ve. Oˇ k'o, G'uiˬsha chaw chi hk'e ceh ceh ngaˬ hui htaꞈ k'ehˬ jaˇ ve k'oˍ jaˇ ve yehˬ miˉ hpaw laˇ leh a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ nawˬ maˇ te k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chaw ceh tiˉ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, 23, 24 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ maˇ miˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ. Venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ g'a yaꞈ piˇ. Chaw teˇ pehˍ jaw ve chaw laˇ, haˉ chaw haˉ paˆ te jaw ve chaw laˇ, shu mawˇ hk'awˇ jaw ve chaw laˇ, shu mawˇ hiˉ yuˬ luˬ yuˬ ve chaw laˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˇ hawˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw laˇ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˇ ve yoˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'oꞈ e k'o, nawˬ htaꞈ htawnˍ hk'aw maˇ keu, mvuhˇ naw hawˍ hk'aw maˇ keu, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo nawˬ ngaˬ G'uiˬsha teh laˇ tuˬ ve, a yeˉ uiˍ ve awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a nu puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ-aˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ jawꞈ hpehˇ-aˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ leh k'awꞈ la, yawˬ ehˉ htaꞈ taˆ leh k'awꞈ la ve yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ ha leh k'a haꞈ yuˬ laˇ leh shawˍ laˇ yeuˉ laˇ leh pawehˇ te laˇ ve awˬ pa hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ law taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ. Chi pa taw venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la loˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve sheh yuˬ laˇ ve teˇ nyi le teˇ yanˇ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ htawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˉ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ nawˇ la peuˬ. K'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Te yaꞈ te hpiˇ taˍ ve, yonˍ yaꞈ yonˍ hpiˇ taˍ ve, dawˇ yaꞈ dawˇ hpiˇ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ ve hk'e, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw geh teˇ geh g'a chehˇ ve pa taw, chi hk'e le ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ, lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ htawˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Shaˉ naˉ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ shaˉ naˉ maˇ taˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn kanˉ awˬ lawn g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh hk'a leh toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ te gaˬ dawˇ gaˬ leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi te ve kanˉ pa taw chi teˇ shiˉ ngaˬ hui ca taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ pa taw shinˉ nyi awˬ pon bon hkawˇ gu ve htaꞈ g'a te tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw g'a tawˆ k'ai tuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hk'a gu hk'a hehnˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh gu taˍ hehnˇ taˍ ve hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi awˬ pon gu hehnˇ chehˇ ve nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve cawˬ k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Na-e gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Caˇ gaˬ dawˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ leh dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ hu leh kanˉ te ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ haꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ceh yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ shawˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ henˇ chehˇ ve jawˬ chehˇ shawˉ chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hu uiˍ piˇ g'a ve ceh tiˉ te g'a ve, nyi ma co hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve bon hawˉ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ htawˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'oˆ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.